Poila o Dophani TV habar nokni bisingtwi lamsogo nono. Jotono khulumkha. Dara hwnkhe o nini ukulungo gairing tangjak tongmani bo twmani bagwi tangjak bono lukurokno kok kwcharnai twmai kok kwcharnai sagradi. Bono no luku thani o kwcharmung hwnkhe chwng bosor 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 bwrwngno chwng chini Baba Goria ni puja swkangno chwng gairing tango. Hwnkhe tini no chukbar bo swngo, chukbar swngo swkangno samung chwng tanglaibo, warok tanglaikha, songrok ralaikha, gairingo ba songrok nango, warok nangma ba. Hwnkhe tani bang hamle chini bwskango chwng omthai khe tang thangnai, chwng je khaima sak, chwng student tongsak. Tani bang hamle chini next generation phainai rok bo borok bo omthai khe tang thangnai, student association je samung khainai hwnkhe. Tani bang hamle chini tak chini chwng chini srisiti hukumu, hukumu no chwng narwknani bangwi chwng gairing tango. Chwng to agi mane khedorok khai chaya ba, agi to huk se tang chwng khai chama jinis ba. Hwnkhe tak chwng chwrai rokni khugo hwnkhe chwng khwnaliya swngnai, borok siliya swng thana ha, takni 2025, 26 omthai no hwnkhe bono 35 bosor rok borokni 35 year rok hwnkhe swngna hwnkhe borok siya swngnai. Tani bang hwnle gairing je word si kwrwi kha wng thana ha ba, khe bono chwng word no narwknani bangwi chini gairing hwnkhe bwswk khwnathok, bwswk word kaham. Khe botorok kwmai paina ha chini mukumu hukumu hani bangwi chwng bosor bwrwngno joto chini ha hodani bwsa je chini je Tripura o tongnai joto phainai bono nuklang thung, chini somaj, chini sanskriti no nuklang thung hi chwng gairing tango. Hinkhe o gairing tangnai rok le swbarok tang biyang rokni phaiwi tang phai? Gairing tangnai hinkhe ta chini convener, assistant convener, tani bang hwnle borok bo phai tang phai bo khe yalwkmani. Hinkhe chini moyal twi khama moyal o tongnai jotono secretary tongo, president tongo, joto miliwi no chwng je chini moyal kaisa no tak tangwi tongo. Hinkhe rayok hitung kaisa moyal ni masa tongo, tang yalwkma moyal masa tongo, borok phaiwi chwngno tak chubai tong phai kho tei khe phaiya baksa exam rok tongmani bisingtwi borok khe phai hobai maya kho. Hinkhe o gairing khe bophuruni simi tangjakmani? O gairing khe 2018 sing tangjago. First 2018 sing tangjago. Bono pore khe 2022 hwnkhe 2018 khe yang di kaisa tangjak tongkho. Chini Baba Goria biya gwnang ni kaisa tangjak tongkho. Hinkhe 2022 sing khe 21 22 o khe omo tangjakna. Omo Komlai o tongphra first. Yang di khe agi pha tangjakya ta. Biya kwrwi di khe tangjakya. 2022 o khe tangjakna. Omo khe 2018 sing tangjak oro khe. Hinkhe paithago swnglaisinai. O gairing o le twmarok bisingo phunukjaknai khe tei twmarok bo oro tongnai bono lukurokno saphigradi. O gairing o hwnkhe chwng bwskango hwnkhe chwng gairing o agi ri tago. Hwnkhe khul bo lugo, omo tahai hwnkhe bwskango khe ri tag rwnai. Hwnkhe tei or jaga o khe chini chakhwi khok, tak chakhwi tolmani. Bosa si tak chwngsa si agi o khasi drop phoro nukmani hai si. Tak chakhwi khoro mo kwrwi kha ba. Ulai tak twlwk twlwk kwmawi tong ha ba. Hwnkhe chwng bo chasnai tak si chwrai phoro chwng khasi drop nuk phaimani si. Tak khe tak sini phaimani. Dingi rok, dingi rok. Khe tak gairing rok bo tangjakliya, phunukjakliya hwnkhe bo word si kwmai thang ha. Tak chakhwi khok rok si besibak khwnajakliya buini khugo. Hwnkhe bothai rok chwng chakhwi khok rok, chini jurka rok, soseng rok, langa rok, tising rok, hwnkhe mai damani toko bothai rok oro jaga chwng khasiwi phunuknai, khasiwi phunuknai, chwng beraiwi phunuknai mwtai. Hwnkhe tei kaisa oro gairing kaisa de tangjak na tei twmarok tangjagwi tong bono kaisa sa. Gairing kaisa tangjaknai, tak to AI ni jugo ba, AI ni jugo tak ba bwskango khe chwng kisa selfie point khe khai rwnai hinwi uansukmani mwtai khe chwng uansuklai tongo. Hwnkhe bono chwng bwswk jatwi khaima naithok khe selfie point gairing bo khainai, omo da hai chwng bwkha uansugwi tongo. Hwnkhe ta bwswk jora, bwswk jora gairing tangbaiwi tongkha bono sagra? Gairing to 20%, 30% omo hai thang tongo. Tak to kutungma ba aswk tanglai thangmaya ba, sarwi sarwi horo horo omo hai khe tanglai ta phungai o kaisa, sarwi o kaisa, omo ta hai. Hwnkhe dara paithak nini sinimung? Ani sinimung khe Doyal Purno Jamatia, Rothoa kamini. Hwnkhe ang orono convener hisabe ang samung khai tongphaijago, naikolwi je gairing no charwui hoite, thurwui hoite, tangwani hoite, naithokrwni hoite. Hwnkhe ani kami khe Rothoa kami, ani moyal khe Twikhama moyal. O moyalni no ang tak je Baba Guru Hori biya gwnang tongma jaga. Do hambai, hambai.